Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu Samoa le atunuu e pele i le fatu o Papalii. I lenei taeao liugalua Samoa e o le aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua ma le ola faatauvaa o le auauna. A, ua faaosofia lagona, ua fafagu foi manatu i le taeao ma le aso fou e le Atua. I le faatauvaa o la outou auauna Samoa e ua ou manatu ai, a, e ao ona ou lologo oe. E ao ona ou fonoa le malae nei ua masani ai i le saofaiga a oe Samoa potopoto ma le faatauvaa o la outou auauna o Papalii nei le tamapaua ae le polago. Ioe. Ae ona o le taeao e matagofie ina ua fafagu e le Atua le tamapaua ae le polago ma le musumusuga a le Agaga ia Papalii Samoa, o le mafuaaga lea. Ua outou silasila mai, maimoa mai, faafogafoga mai i totonu o maota ma laoa ma so o se mea lava o lo o e maua ai le tufono ma le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago, o lea ua e taga'i mai Samoa ai. Ua tuumumusu pulotu iā Papalii. Ua fafagu le musumusuga a le Atua iā Papalii, logo Samoa, momoli le tala, aua le tapuaiga a Samoa potopoto. O le mafuaaga lea Samoa e lou atunuu pele, ua e silasila mai ma e maimoa mai. Ua toso le tafala i le taeao o le Aso Gafua, o le vaiaso sa, o le toe aso o lenei masina, numera 10 o le 2022 Samoa. Wow! Ese le matagofie o le alofa o le Atua i lo outou soifua folau ma le ola faatauvaa o Papalii. Ua i ai le tatou folauga Samoa e i le toe aso o le masina e 10 ona tatou faatu tofa lea i ai o Oketopa 2022 ae faafio mai le tamaitai o 11 le masina o Novema aua lava le soifua folau o le ta atunuu. Ua uma le tausaga. Ae o lo o faapea ona maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua folau Samoa i le atunuu pele, aemaise o Papalii i la outou auauna. Ua ou manatu Samoa e ma lau tapuaiga i le taeao lenei, se i ou ta'u ia te oe se lagona o le motugaafa. O le autū o le lauga a Papalii ua ou manatu ai, a, momoli atu, momoli atu i ou tafatafa Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Ua manino i la outou maimoaga Samoa e lena Aso Toonai na te i mavae atu nei, le tuualaga Papalii ina i ai se fua faatatau o le ta faigamalo aemaise foi o le Tulafono. A, ua le gata i le susuga ia Tuilaepa Lealailepule Rimoni ae faapena foi ia Fepuleai Atila Ropati. Ona ua maitauina e Papalii ma le ta polokalame Samoa e o nisi nei o tamalii o le ta atunuu. A, ua o latou fouvaleina ia le faigamalo a Samoa. Ae i le taeao lenei, Samoa le atunuu pele ma lau tapuaiga ua ou manatu ai o lea ua e sisila ane i le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago ua lui ai e Fepuleai Atila Ropati, le Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, lana Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, o le Faamasinoga Maualuga le tali. Ea, ua na o le Faamasinoga Maualuga le tali e tusa ma le poloaiga ina ia ou tuua le ofisa ma le maota o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le tusi lena na tuuina atu e lana Afioga i le Tamaitai Palemia i lena vaiaso sa na se i mavae atu nei, taulimaina e le o lo o avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu, le Afioga ia Fepuleai Atila Ropati. Lea ua manino le tali. Ua salalau i le ea, fesootaiga faaneionapo, ia lagona o le o lo o avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Fepuleai Atila Ropati Samoa e, ou te le tuua. Ou te le tu gugu ma ou alu ese Samoa. E ao ona ou fitifiti i pute o le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi aemaise o lau Afioga i le Tamaitai Palemia e tusa ma le poloaiga ina ia ou tuua loa le galuega ma le tofiga, leaga sa totofi au e le Faavae o Samoa. O le tali o mea uma, ta o le Faamasinoga. Tatou o i le Faamasinoga Maualuga a lo tatou atunuu, tatou te pigi ai i ina. Tatou o i le Faamasinoga Maualuga e iloilo ai po ai o tatou, a, e tele le fatu, tele le loto, lelei mea faigaluega, ua lava tapena. O le auga na o aute. O le autū lena Samoa e, o le tuumumusu ia Pulotu ma le musumusuga ua fagu ai le tino o Papalii i le taeao liugalua lenei o le ta mafutaga Samoa e, a, se i ou logologo puialiiina ai lau faafogafogaaga ma lau tapuaiga mai maota ma laoa ma so o se mea ua le gata i fanua lo ta tofi mai le Atua o Sapaota le atunuu e pele ia te oe, pele ia Papalii. O lau Samoa, o la'u Samoa. Ae a tafa e fa o le kelope nei lele o lo o saili malo ai, ai taumalele ai. Oe le Samoa, malo le folau manuia, malo le soifua maua, malo le lagi mama. O le a oo i ai le talatala a Papalii i le auga o faamoemoe ma le autū o le lauga e pei ona e faafogafoga mai oe Samoa le atunuu pele. Tau lava ina amata lau tapuaiga Samoa e leaga sa ou taua foi i lena vaiaso sa ma le ta feiloaiga ia se tasi foi o mafine e pei ona malaga mai i le Malo tele o Amerika lea ua saisaitia lona soifua folau ona o tulaga e pei ona i ai le taufaaleaga, le lalafo o upu faifai, le lalafo o upu mataga, o upu e faapena ona oo ai le manua i finagalo ma loto ua agai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise o le Susuga i le Laauli a le Malietoa ma le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le teneititi o Petina. E mafua ona ata Papalii i lau tapuaiga Samoa i lenei taeao liugalua. A, ua sola le laulaufaiva tulou le faafogafogaaga a oe Samoa i lenei taeao liugalua. Ua sola le malalaola o le laulaufaiva ua lafi i totonu, ae ua tagi i loimata. Na manatu le tagata latou te le iloa le mea tau o le va tapuia Samoa e, a, o le a oti ai i nuu ese. E manatu le tagata tufono i le lē mafaufau ma upu mamafa e le tusa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa, aemaise lava o taitai o le ta atunuu. E muta ai ma uma ai le ola i fafo mai o Samoa ma nuu ese. Leai. E faapena le tuualaga Papalii lea o lo o talanoa atu i lau tapuaiga Samoa. Ou te tuualaga i mau. Ou te tuualaga i sailiiliga ma suesuega. Le mafuaaga lea o le tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago. Ae o le teneititi o Petina, ua manino e 26 moliaga a leoleo o lo o faapea ona moli ai o ia. Ae i le Aso Faraile na se i mavae atu nei Samoa e ma lau tapuaiga na tuuina atu ai le faatalaʻuʻula o lagona i le fia toe foi i Amerika le atunuu tele o lo o faamautu ai ona o nisi o fuafuaga ona toe foi mai lea aua lava ia tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga Samoa. E ala la na ata Papalii i le tamapaua ae le polago. E leaga e foliga mai le lagona o le tagata sa lafi i so o se igoa eseese e tapena ai le mamafa o lagona ma faaupuga aemaise o le laulauvale i luga o fesootaiga faaneionapo ua le tusa ma le tapuaiga a oe Samoa le atunuu pele. Ua ia manatu ifo lava, a, e va le auga tagata Samoa i sona lagona. O le Aso Faraile o le vaiaso nei, le aso 4 o le masina o Novema Samoa ua faatonuina ai e le Faamasinoga ia le Teneititi Tanuvale o Petina ia oo atu ua i luma o le Faamasinoga mafuaaga ua ia tatalo ai ma tagi ai e fia malaga i Amerika ona toe foi mai ai lea. Talofa e le Tanuvale. 26 ia vaega eseese o lo o moli ai e leoleo o le ta atunuu ona o le tau faaleaga. Upu masoa, upu mamafa e aunoa ma se faamaoniga. Na ia lalauina ai agai atu i lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, talofa e, aemaise o taitai o le ta Malo. Se i tatou talia pea, ioe, ia tulaga e pei ona i ai le kenekiki kanivale. Talofa e tainoino e. Talofa e. E foliga mai i ta faigamalo e le faigofie, ma ua nofo-fale Satuiamaa i tulaga e pei ona filifili ai e oe Samoa potopoto le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ina ia tulai mai e taitaia ma kapeteniina ia le sa folau o le ta atunuu a i lenei Paeaiga 17 Samoa. E anoanoai mea sa tutupu. E le i faigofie le avatū ma le aumai Samoa ai. Na oo lava ina solo tetee tagata, e oo lava i le ituvai o tinā. Ioe. Sa faapena ona faatosina i ai ia le sa avea ma Palemia o le ta atunuu i le tele o tausaga, Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma ia aumaia ai le ituvai o tinā ma tamaitai. Sa vavali le mugala agai atu i le Faamasinoga ma le malae i Tiafau. Na oo lava i tagata faigaluega o le ta atunuu Samoa e ua manino i lau tapuaiga. O i latou e faauluulu i ai galuega a le Malo, ua aafia o latou olaga galulue ona o le matautia o le polokiki a Tuilaepa ma le Vaega Samoa. Ua i ai nisi o e sa faauluulu i ai Matagaluega o le ta Malo aemaise o galuega tumaoti ua faamavae ma savavali ese. Ae o lo o i ai pea i latou o lo o i totonu o lea lava lii o lo o lalafi solo ai Samoa mo latou faia ia uiga e faapena ona faataunuu ai le manaoga o le musumusuga leaga a le tiapolo o lo o faapea ona musumusu i o latou tua ma o latou papatua. E toatele, e le toeitiiti i latou o lo o i ai i totonu o galuega a le Malo. Ua manino foi i le tele o Matagaluega a le ta atunuu Samoa i le ta faigamalo ua tulai mai, talofa e. i nisi o Matagaluega tetele o le ta atunuu o lo o faapena ona talia pea ia ni CEO po o i latou faapena ona taitaia ma pulea lea Matagaluega ma lea Matagaluega. A, o le tasi lea toa o lo o i ai i le taimi lenei. Ae o le aso fa Samoa e, o le masina foi lenei o le a ta savalia i le aso muamua mai o Novema i le aso Faraile o le vaiaso nei, ua faalauiloa ai ma tuuina atu ai o le aso lea Samoa e faamutaina ai le auaunaga a lana Afioga ia Lauano Vaosaepa, o ia o le Taitaifono o le PSC a le tatou Pulea o Tagata Faigaluega a Samoa. Ua taulimaina e lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi le Faigamalo a ia le faamavaega a lea foi tamalii, lea foi tausala o le atunuu mai lona tulaga o le Taitaifono. Oi auē! PSC a le tatou. Talofa e! Talofa i le taitaiga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa. Talofa e i le faigamalo na e filifilia Samoa. A, e le itiiti, e atulasi puapuaga ma faigata o lo o faapea ona fekolosiai, a o sosolo malie atu pea ia le sa folau o lana Afioga i le Sao Faapito ma lona auvaa Samoa. Samoa, faafetai faamalo le tatalo. Faafetai faamalo le tatou anapogi. O le tali lea. Ioe. E toa. Mo Papalii i le tamapaua ae le polago. E toa le afioga ia Lauano. Ioe. O lo o ui i ala o le Tulafono. E toa. E faapena le faiga o le soifuaga. I so o se galuega lava o lo o galulue ai ma punou ai ai tama fanau o le atunuu, aemaise oe Samoa ma au lenei e talanoa atu. A, a i ai ni fatia ma ni faafitauli ua e silafia ma ou iloa ua le tusa ma le galuega ma le tofiga ua valaauina ai i taua e le Atua, faigofie. Faamalie atu, o le aso lea ou te uma ai. Faamalulu atu, o le aso lea o le a ou tuua ai ia le Matagaluega ma le Ofisa. A ua ou fiu e tau faaofi lou tagata i totonu o lo outou sa ma lo outou vaa, le faigamalo, mea lea, o lo o i ai pea le au kumumusu lea faapea mai ou te savali ese. Ioe! Ia faamanuia le Atua i lau Afioga Lauano leaga ua leva lau tautuaga ma lau auaunaga tulaga e pei ona i ai le puleaina o tagata faigaluega o le ta atunuu Samoa. Wow. Toso le tafala i le auga o aute ma le autū o le lauga Papalii le Tamapaua a Elepoalango. Ua tuu atu le lu'i a Fepuleai Atila Ropati i le Tamaitai Palemia, lana Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Ka oo i le Faamasinoga Maualuga, ioe, o i ina e maua ai le pio ma le sao. O i ina e iloa ai o taua po ai e malo pe faiaina. O i ina foi i le Faamasinoga Maualuga o le a manino ai ia tulaga e pei ona i ai le fetosoaina faapautolo o loto o lenei mataupu Samoa e agai lava i le o lo avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le upu tautino Papalii le Tamapaua ae le polagu i lau tapuaiga ma lau maimoaga Samoa i lenei taeao liugalua. O Fepuleai Atila Ropati, toe pau lava lea o le aupega O lo o totoe a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le matie foi lea Samoa e, le mafuaaga lea o le tu malosi o le tuumumusu i tofiga na faia e Tuilaepa Sailele Malielegaoi, toe lava o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua le gata la i le matamata ma le tilotilo a Papalii, ua le gata i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Fepuleai Atila Robert, a o lona auvaa i alii faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E fai si toatele o i latou uma o lo o i totonu ma e foliga mai i le matamata ma le tilotilo ma le taumulimuli a le tamapaua ae le polago. A o le taimi lava e lau ai le iuga o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona faatofa loa lea ma paipai felisa ia te outou nei, alii ma faamasinoga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aisea ua manatu ai Fepuleai e ao ona ia lu'i ia le aveai ma le poloaiga a le ta faigamalo e tauala mai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia Samoa e pei ona taulimaina ai ia le tusi ua tuuina atu ina ia faamavae. O le aso lenei, 31 o le masina o Oketopa e faamuta ma faauma ai le avea o oe ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le Malo Tutoatasi o Samoa. I lalo o le Vaega 67(6) o le Tulafono o Samoa, a ua manino ai tulaga ua tali ai le o lo o avea ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le matamata ma le maitau a le tama paua a Elepola, ona o lo o faapea mai, ua na o le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa e i ai se poloaiga mo ia ina ia faamutaina lana auaunaga. Ua le gata la ua na o le Ao o le Malo Tutoatasi o Samoa e aumaia le poloaiga mo le faama, mo le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae se i vagana foi ua ausia e le 2/3 o le Palemene mamalu o Samoa se faaiuga e mafai ai ona ia tuua le tofiga o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua manino tulaga Samoa e i lau tapuaiga ma lau sila maimoa, le anoanoai o fesootaiga ma faasalalauga i tulaga e pei ona ua toe maea ai ona sainia e Lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa le Tulafono o Faamasinoga Fanua ma Suafa 2020 e pei ona pasia i le aso 15 o Tesema. Le Tulafono na fai faatotope, fai faatalau ma soona fai e Tuilaepa ma le Vaega i le Paeaiga 16, lea na maoga ae ai ma mapuna mai ai le anoanoai o mea sese ma le faaletonu. Lea ua i ai le pona i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu, aemaise lava Lana Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae tau lava ina ou tata'i lau tapuaiga Samoa i tulaga na luga ai ma lalo le mataupu agai atu iā Atila Ropati i le Paeaiga 2020 Samoa e o i le mafuaaga tutasi. Na manatua ai Lana Afioga i le Sao Faapito a o avea o ia ma Sui Palemia i le taitaiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Oh. Ua ou lava i. Yeah. Ua manatu ai lana afioga i le Sao Faapito i le Paeaiga 16 o Samoa, a e ao ona faamuta i le ola taumafai i tulaga o upu fai o Malo, ona o le matautia o faiga a Tuilaepa ma le Vaega. E le itiiti le lauga na lauga ai lana afioga i le Sao Faapito a Avea ma Sui Palemia i le Paeaiga 16 aemaise o le taitaiga a Tuilaepa i totonu o le Maota Fono o Samoa, agai lava i le mataupu ia Atila Ropati, po o le afioga ia Fepuleai le Peresetene o Faamasinoga Fanua ma Suafa, ina ua faapena ona toe taliaina, toe faatulaina e Tuilaepa ma le Faigamalo ona o soligatulafono sa ia faia. Na oo le tolaulauga a lana afioga le Sao Faapito o Samoa e i upu nei, Afai lava e aumai le soligatulafono e pei ona faamaonia, a Fepuleai a Tila Ropati o le fasi o tagata, o le faaoo manu a Tuga, o le toso teine, mo e totolo o upu nei Samoa, tatou te faamatalaina ai le lauga na momoli e lana afioga le Sao Faapito i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ina ua faapena ona taumafai Tuilaepa ma le HRPP e latou te puipui le tagata ua ia soli le Tulafono. Na toe faatepa e lana afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, le mataupu lenei Samoa i lau tapuaiga ma lau sila maimoa, a i le aso na faatea eseina ai loa Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i le Fonousu a le ta atunuu lea na se i mavae atu nei. Na toe faatepa i ai i le lauga tuusao a lana afioga i le Tamaitai Palemia i totonu o le Maota Fono o Samoa. Aisea Samoa ai? I le taumulimuli ma le maitau o Papalii i le tamapaua ae le polago i le agaga atoa o le taitai alofa i le tofa alofa o lo o i ai lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu o Samoa e ia savavali tagata uma i ala o le Tulafono. Leaga o le manulauti lea na tuualaga ai ma ave ai le aveai a le afioga i le Sao Faapito ia Samoa potopoto. O le Tulafono. Le taua o le Tulafono ma le Tulafono na faavae mai e le Fono Faavae i le amataga, a le tofa, le faautautaga a nai tuaa ma matua. Ia i ai le savaliga a Samoa i ala o le Tulafono, leaga o i ina o lo o taoto ai le manuia ma le filemu o le tatou. Ae pei lava ona ou taua tulaga ua togi ai nei ia le lui a Fepuleai Atila Ropati i lana afioga i le Tamaitai Palemia. Ua le gata o se lui ou te faaupuina Samoa e ua toso ai e Atila lau fofoga o le Tamaitai Palemia. Ua toso ai e Atila taliga o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae ua fitifiti foi e Atila le pute o le faamasinoga a le atunuu o Samoa, le Tulafono. E ao ona tatou manatua ma tuu faafeagai mea e lua Samoa. Ina ua tasi le tofa i totonu o le Maota Fono o Samoa i lana uluai fonotaga na togisala ai ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni. Na togisala ai ia i laua i le tofa alofa, omai ina o, se i ai se aso. E ao ona se i silasila le Fofoga Fetalai ma sui uma o le Maota Fono o Samoa po ua sui la lua amio. E le i nofonofo Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni. Toe velo le mataupu i le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Sau le tali. Omai e toe foi i totonu. Ioe. Toe foi i le Maota. Toe foi i le Maota ona o tulaga o lo o faapea mai ai le Faavae i la lua aiatatau. Toe foi la i le Maota. Ioe. Ae o lo o i le Maota pea le pule atoatoa i lana faaiuga. Lea na toe foi. Ioe. Ua fiafia Papa Setui ma lona atalii, ua toe foi. Ae o le aso lava na toe foi ai, na toe solomuli ai i laua ma loimata o le faanoanoa. Na ai ai ina e loata. Na le iloga se mea o la tino, na matua iloga ona maini. Ina ua togisala le Komiti ma le Taitai Komiti ma lagolagoina ma pasia i totonu o le Maota Fono o Samoa, a omai laia i gao i le lua tausaga e te lua eva ai. Leai se totogi, leai se alauni. Leai lava nisi tulaga ma nisi tofiga na tofi ai oulua i le faigamalo tutoatasi a Samoa. Le a le mea lea ua fai ai Pulea'i Atila Samoa ai? E ese le matagofie o le tuuina mai o le avea'i a le Tulafono ma le finagalo o le ta Faigamalo aemaise o Lana Afioga le Tamaitai Palemia. Fepulea'i Atila Ropati. Aso 31 o Oketopa 2022, e ao ona e tuua ai le galuega e faauma ai lau auaunaga ma lau tautuaga sa tofia ai oe e avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae fai mai ia Pule, ua lelei faafetai Fiame Naomi ma le Faigamalo, e vaivai la outou tusi, e vaivai la outou mau. O le tilotilo lea Fepuleai Atila Ropati, e le o i ai ni mau i le tusitusiga ma le avea'i e mafua ai ona ou tuua lo'u nofoa o a'u lava o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae sili la ona taua, ioe, tatau le maea i totonu o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, a o le a tatou pigi i ina ma tatou iloilo i ina. Ioe. Po o ai ua lava tapena i le Tulafono e iloa ai le sao ma le pioga. Mai le manaia o mea. O ai la e tu mai tua? E le o se vali ese, le na tofia, le na ia toe faasaoina le alii Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ina ua faamaonia le 7 tausaga i le falepuipui ona o tulaga o lona taumafai e faaoo le oti i se tagata soifua. Te vaai matautia o le mea na oo i ai le soligatulafono a Fepuleai Atila Robert. A, ae na tuu mai faapogisaina e Tuilaepa ma le Vaega le tapuaiga o e Samoa ma Papalii le Tamapaua ae le polago ma faapea mai, a, ua toe tulai le tama ona ua lagolagoina ma pasiaina le lafo a le Malo ia galu 20 i le 18 sa tetee. Sa vai le ulu o Tuilaepa ma ana mea e fai. Lea la o le a tatou talia Samoa e tulaga e pei ona i ai ia se lagona o le o lo o avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ai le agaga fiafia o Papalii i le Tamapaua ae le polaga o Samoa e ou te faafetai ai i le Atua. Ina ua filifilia e Lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le ta Faigamalo o Samoa e Lana Afioga ia Lesa Telelolapi Vaai i le tofiga ma tofia e avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta Mafua i se a? O se tamalii ua lava tapena i le Tulafono. E le toe tau faamatalaina le auaunaga ma le tautuaga a Lana Afioga ia Alesatelo-Rapi. Tulaga e pei ona tulai mai ai i faamasinoga ma tofia e avea ma faamasino seia oo mai lava i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu i Samoa ai. A, o se tasi o faamasino sinia o le atunuu o Samoa Tutoatasi. Lea ua filifilia e Lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le ta Faigamalo o Samoa, o ia lea ua i ai le agavaa. O le upu tautino a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. O le a le matua o le soifua ua i ai le Afioga i le Alii Faamasino, Lana Afioga ia Alesate Rapi Vaai? A, ae o le matuaʻi maʻai o lana silasila. O le matuaʻi lelei o lana faalogo. O lo o lava ma totoe meafaigaluega o lona fatu e faaauupega ai lona tino ona o le tofiga ua tulai mai, ia fai ai ma le amiotonu faaiuga i le tonu, le sao ma le atoatoa. Leaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa e pei lava ona pese Papalii i le tamapaua ae le pola. A, o lou faaolataga lena. Leaga o lou siosiomaga ma lou faasinomaga, o lou tofi mai le Atua ma ou tuaa ma ou matua, lea e taoto i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O se aso o le vaiaso lenei Samoa e, e ioe le ta polokalame o le a faapena ona faatautoa aloaia ai Lana Afioga i le Alii Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa i lona tofiga fou o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ina ia tulai mai aua lava le taitaiga o le amiotonu o le Tulafono aua Faamasinoga o Fanua ma Suafa a Samoa potopoto. Faamanuia le Atua o Sapaota. Faafetai i le tofiga, ae ia faamanuia le Atua i le tofiga i lau Afioga i le Sa Teuapi. E ua faafetai, e ua faafetai, e ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, Toa Samoa i lo'u loto. Toa! E matautia faiga a le Toa Samoa i lenei taeao po Samoa e ma lau tapuaiga. Ou te ioe ma talitonu i lau tapuaiga ma lau tatalo ua ae manu ai tulaga e pei ona i ai le tausinioga i taaloga, aemaise o le lakapi liki a le lalolagi e pei ona faagasoloina i totonu o Engelani i Samoa. Ua pati taoto le tapuaiga a Samoa. Faafetai Toa Samoa. Faafetai i alo ma tama fanau o lo tatou atunuu ona o latou taaloga ua outou faaeaea ma sisi ae pea le tagavai a lo tatou atunuu ona o taleni ma taaloga ua ia te outou. Kua iloga agi kigaina le koa falani i le taeao lenei. Ioe, e le se tamai mea lea na fai. E, a tau e tama sese le ituaiga taaloga lenei Samoa o le kilikiki. Ioe. Ia, tatou faafetaia le Atua. Ioe, o lenei ua maitauina ma le totoa i lau tapuaiga Samoa e, i le alofaiva ai o le ta Toa Samoa ona o tulaga e pei ona i ai le Lakapi Liki aemaise foi o le taamilosaga o le ipu o le lalolagi. E ioe le ta polokalame, e i ai manu. A o le muagagana lava a le atunuu e le sili le ta'i i le tapuai. Ioe. E foliga mai le kuota faino i le tilotilo ma le matamata papali'i, a e foliga mai o le a fetaui le Toa Samoa ma le mate maatoga, ioe, le mate maatoga. E foliga mai le tilotilo o Papali'i i tulaga e pei ona i ai, e foliga mai o le kuota faino o le a toe pigi ai ia le auso lea ae matamata i ai atunuu tetele o le lalolagi. Afai e moni ma sao le tilotilo a le tamapaua ae le polago o Samoa e, a taunuu le fetauiga i le va o le Toa Samoa o le au a le ta atunuu, le mate matoga le au o tatou uso mai le atunuu o Toga, o le suega siamupini lena o le ipu o le lakapi liki a le lalolagi. E ao ona fua i tapuaiga. E le i faiaina lava le au o tatou uso mai Toga. Ae ua tilotilo Papali'i i lana lisi e foliga mai le quarter final i lena vaiaso o muamua mai Samoa a o le a fetaui ai loa le lanu mumu ma le lanu moana. Aua ne i galo, e le o se fetauiga a le faatuatua po o le FAST ma le HLPP, o le fetauiga a le tatoa Samoa, le laei lanu moana, ia aemaise foi o le mate matoga mai le tulimanu mumu ma le tiesi mumu. Faamanuia le Atua o Sapaota i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa i lenei taeao liugalua o le ta polokalame o le motugaafa lea. Ua manatu ai Papali'i i le Tamapaua, ae le polago ou te lologo oe i lau tapuaiga mai totonu maota ma laoa aemaise o so o se matavao o le lalolagi o lo o e maua i le tufono ma le tuualaga a la outou auauna lenei o Papali'i Fio i Vaa. Taula ma le lua. Faamanuia le Atua ia te oe. Ola le auauna faatauvaa, ka feiloai i le Aso Tofi. Ona o le Suafa, Iesu. Amene. Soifua ma ia mana lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa.